Zle, a keď natankujem viacej, tak ono to je to. Tu sa takedy aj do hora chodilo, ale zo začiatku, tak okolo 2010 roku. Vtedy som sem chodil. No, ja si myslím, že tady to som vtedy išiel, to boli Do hora. kamene nahádzané ešte. No. Tie balóny. Sa taktorí aj vracali, čo nevyšli, sa otáčali. Čakaj, sústav, či ho prejedeš. Strašne ešte. Ale vtedy v tých začiatkoch to boli ešte aj také leštenky, sem chodili, tak... A sa mi zdá, že ani všetci navíjak nemuseli mať. Bolo tak rozdelené. Potom už to, keď znížili na ten menej aut, lebo raz tak bolo strašne veľa aut, 350 alebo aj viac. A to už nezvládalo. Viacej spôsob tých. To tak nebude trca. Koľko z nich? 0,4. Ja nabili bol 5. Dnes, to sa nám upadá. Vypadne lody. Bál. Výhod, dneska mám den, môžem posielať MMS, SMS zadarmo, výročí, telefón. Dvakrát.
Tu ma počkaj. Dobre, počkaj ma. Perfektne. Tam hore ma počkaj.
Máme mu jednotku, nech si brát. No, mám čas. Jak to šlápne si, tak to má. Daj ho do... Joj, dvere! Toto jsem pobral. Toto jsem pobral, že toto se stane. No ale povídá onek. Jen to udrbe celý ten zadek. Toto sem nechce. No však já jsem, no, nedá si povídat, má to tam. Má to tam. Má to tu. Ano. Ano. Víte, jak to dopadne? Keby ho byl potáhl ritu sem, rozumíš, a ostal tam. Môžeš! Krásne! Aj sa na to, hen.
Dosť, dosť. Poď. Ešte kus k tomu závozu a... Jedou tam, do trojky. Áno. My jsme ten poslední výjezd udělali druhou stopu vlevo a kdo má kratší auto, tak můžou dvě naráz. Jedno v kolejích a jedno vlevo. A jde to hezky. Tak je sucho, teraz je celkom dobré akože. Dobre, tak ako sme sa dohodli. Můžem? Jste měl uhrnout do trojky, jo?
Aj teraz to dobre spravil, že išiel tade. Na ten kameň jo. To je hajzo ten kameň. Tam je takýto kameň. Postav tam. Tak ho postavíš, že ani do zemi dojde. Ale ide. Môžete trošku si ho... Když sa to jen má. Zobralo! Nezobralo by tú trojku? Asi nie. Ale vytrabuj! Bez problémov.
Ej, búda skoro. natáčaj mě. Když byl tam, tak se to dostal okolo toho. Jsem natočil. Dále na problémy nechalo. Aha. Takže jako to Dále na problémy. Hotovo, už je na kamení. Zatahuje, potáto pěkně. Tak ale tu se tohle víc. Já si nemají kubičky tak. Se samodotahují. Skala taká veľká. Dobre.
spätné mucho. Podpichnúť sa to povie. Zle je teraz.
Ide. Dobre, už dá, dobre. Krásne stromy, že? Karol je účačo.
je sila. Aspoň palīdzēs tā aurek. Jā, viss izpolē. Vai sanās jauns apmetīsim tagad? Viņam jau jāpagaid, kamēr dūmi izklīst, lai viņš redzētu, kur brauc. Hezky! Ale ty samosvore nejdu. Ten predtým nešel. Zadne práve mu išlo, hrabalo? Ne, lebo ešte... Ešte púšťek, ešte dobre. Skočí mu tam doprava. A čo skús? Počkaj! Levý, Jožko, levý. Tak, a přijď rovno. Počkaj. Si preč. Co? Už si ho neprejede. Bude táhnuť za sebou, co? On ho mohol táhať za sebou.